sekarang saya berada di Kampung Pulanggahan, Aceh, dan saya berada di masjid. Ni, yang warna hijau ni adalah masjid. Di depan saya ni adalah nama-nama penduduk kampung yang menjadi mangsa tsunami. Cuba kita tengok salah satu dari nama-nama mangsa. Dalam kampung ni terdapat beberapa dusun. Sampai saya rasa hampir 7 dusun ya. 7 dusun dan mangsa semua yang tertulis dekat sini sebanyak 435 mangsa. Ini adalah mangsa yang terakhir di kampung, nama dia Pulanggahan, Kampung Pulanggahan. Tapi kalau biasa dalam tulisan bahasa Melayu, Gampung itu ada K, K-A-M-P-U-N-G. Sedangkan di Aceh, kampung itu adalah Gampung. Nampak? Gampung Pulanggahan. Ajma'in wa salam ala sayyidina wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Yang terbayang sama saya selain bibir saya nyebut terus, yang terbayang makam ini. Dua makam ini saya terbayang. Saya nggak terbayang nama keluarga saya, dan terbayang ini. Makam ini nggak terus sedikit. Bahkan kalau kita lihat dari depan, makam seperti biasa. Cuman tiang yang besar-besar yang di luar itu yang rubuh. Tiang-tiang rubuh habis. Tiang ini rubuh. Tiang rubuh, cuman ya ini yang 4 segini nggak apa-apa. Ini masih asli. Ini masih asli. Air saya nggak bilang penuh, cuman yang saya lihat lembu penutup ini cuma tersibak gitu aja. Masih ada saya simpan. Ini baru. Di sekitar kawasan makam turut terdapat beberapa kubur beberapa murid beliau yang lainnya. Yang ujung-ujung kan yang luar-luar tu adalah makam anak murid beliau. Sejarahnya beliau. A few moments later. Apa?
Oh, tu lagi tu. Sate. Oh, sate dengan nasi. Sate dengan nasi. Tomorrow. Dapat 10 Kalau tergantung berapa orang kan? Boleh. Ya. Nanti langsung hubungi nomor beliau. Ya, nanti saya minta nomor Boleh. beliau. Masuk dulu. Lagi bawa kita lihat mak dulu. Tadi dia tak ada ini kan. Dia dah pilih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita baca qasidah. Beliau beritahu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya, terima kasih. Ini gambar yang mula-mula ni apa dah betul? Iya, sama. 2004. Ya, semua ni sama. Dan Februari. Ni ya. Ya. Ya enggak, 21 tahun. Jadi yang sekarang yang tanda-tanda Lagi itu dijadikan monumen. Simbol perak. Abang di sini perak, yang di sana ni. Ya, tak ada. buat kejalan Jadi pelajaran untuk anak-anak ke depan. Bapak penjaga di sini. Ya. Ini lampuk lain tempat ya? Ya, ini lampu. Nah, ini kampung tangga lama. Ini Pak. Buka ya. Tinggi air di sini tak ada sini. Ya. Lepas tu dia ni cat balik ke? Ya, dia cek balik. Ah. Masuk tu kali. Mau ambil Pak. Bekas-bekas air tu boleh. Kalau air
yang tidak berkelas karena di sini tidak ada gambar atau pinggir pantai ataupun sungai. Pada hati itu ada sungai, ada betul air, jadinya tambah udah jadi ini lumpur. Ya? Cantik. Iman. Oh tidak. Cetak. Sejarah gitu ceritanya. One hour later. Beautiful Indonesia, wonderful of Aceh. Then this is cantik, Masya Allah. Masya Allah. Assalamualaikum ya Allah. Assalamualaikum ya Rasul. Ya Habibullah. Masya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai, good afternoon Aceh. Sekarang saya mengunjungi kubah kubah melayang. Sebenarnya banyak sejarah. Kubah ini salah satu saksi bisu tragedi terbesar pada tahun 2004 on 26 Disember. Ah, ya. Cantik masih. Jodoh macam tu. Live. Masya Allah, Masya Allah. Kubah yang seberat 95 tan ini berhasil dan berjaya tempat di sini semasa tsunami menyerang ke Banda Aceh. Kita memasuki kubah ini. Ini kubah tersebut. Dan ini dia. So the Aceh earthquake and tsunami on December 26 on 2004 was a natural disaster that had a profound impact on the people of Aceh. Thousands lost their lives and homes. Even decades later, we can find remnants of the tsunami in several locations. Kampung ini dan juga guide kubah masjid yang di Lawasan ini. Nah, tentang sejarah kubah masjid kita ini yang ada di hadapan kita saat ini, kubah masjid ini adalah kubah masjid yang dihanyutkan oleh gelombang tsunami, yaitu pada tarikh 26 Desember 2004 yang lalu. Kubah ini, masjid yang sebenarnya dia itu bukan letak di tempat ini, tetapi masjidnya itu berada di sebalik bukit yang tinggi itu. Di sebalik bukit yang tinggi itu, mati listrik. Dengan dengan jaraknya daripada tempat ini 2,5 kilometer perjalanan dia. Oh subhanallah. Tsunami yang membawa kubah ini sampai ke sini. Kubah ini masa datang ke sini bukan melewati bukit, tetapi dia pusing daripada tepi bukit mengikut arus air yang datang
lalu dia dihanyutkan sampai ke hujung bukit sana dulu. Lepas itu patah balik, terakhirnya barulah dia terjatuh di tempat ini. Dan saat perjalanan ke sini, kubah ini datangnya pun bukan kubah yang atas hitam itu saja, tetapi seluruh bagian dia ini, malah di ke bawah ini yang sudah tertanam sepinggang ke bawah kita, dia punya tapak lantai persegi yang ikut terbawa sekaligus. Bundaran tengah yang hitam ini adalah bawaannya, bukan kami buatkan. Begitu pula dengan tiang-tiang ini, semua adalah bagian dia. Original. Dan juga masa berlakunya tsunami, kubah ini terapung dengan ketinggian air yang membawanya itu tinggi, setinggi pokok kelapa itu 30 meter itu airnya. Maknanya kubah ini pun saat itu terapung dengan ketinggian setinggi itu pula, dengan keadaannya tidak terbalik ataupun tenggelam ataupun singet, tapi dia seperti yang dilihat saat ini berada di atas air. Dan saat perjalanan ke sini, di atas bundaran kubah inilah, di tiang-tiang inilah, katanya di situ ada yang selamat sebanyak 7 orang. Mereka itu adalah orang kampung daripada balik bukit sana. Dan kubah ini ibarat kapal penyelamat bagi mereka yang ada di atasnya. Padahal ini batu, beratnya ini kita perkirakan tadi dari tapak lantai yang sudah tertanam di bawah ini sampai ke ujung atasnya itu. Kubah ini, masjid yang sebenarnya dia itu bukan letak di tempat ini, tetapi masjidnya itu berada di sebalik bukit yang tinggi itu. Di sebalik bukit yang tinggi itu, mati listrik. That's one. Dengan jaraknya daripada tempat ini 2,5 kilometer perjalanan dia. Tsunami yang membawa kubah ini sampai ke sini. Kubah ini masa datang ke sini bukan melewati bukit, tetapi dia pusing daripada tepi bukit mengikut arus air yang datang, lalu dia dihanyutkan sampai ke hujung bukit sana dulu. Lepas itu patah balik, terakhirnya barulah dia terjatuh di tempat ini. لا إله إلا الله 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 لا